Sem problemas? Sempre. Obrigado. E de maneira que está, que celebra Que não há nenhuma história de maldade, mas só de bondade e de amor e de felicidade e de boa convivência para a glória do seu santo nome. Por Cristo nosso Senhor, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Abençoe-vos. Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, o Espírito Santo. Amém. Boas festas! Antes que dar mal, é, é, coisa, não Nós todos vai ser abençoado. Por quê? A nunca está ouvindo voz. Nós todos vai ser abençoado. Por quê? Então derrama, derrama, derrama. Derrama, Senhor, derrama. Derrama, Senhor, o seu amor. Derrama, Senhor, derrama. Derrama, Senhor, o seu amor. Minha voz é mais bonita. Lieve mensen, ik heb gehoord dat Rotterdam het elfde eiland van Kaapverdië is. Klopt dat? Ja, ja. Maak er vandaag een mooi feest van. Drink veel, maar vooral water. Ja? Fijne dag.